oh, peck on the lips to greet someone who isn't your partner. Oh my god, okay. I piri au ki te taha o te tei, and ko tāna ki au, oh, he aha ia te take, ka kī koe i o hoa i mua i tō wehe. And ki au, I'm like, oh, kōku hoa. Keep in mind, kua moe au i tēnei hunga tangata mai te wā tamaiti au, like, he pēpi. But I didn't realise it was breaching like a boundary. But do you kiss on the lips, ki o hoa? E te wā, like, you know, Yeah, no, I, I kiss my brothers on the lips. Oh, nā, See, and kare aha ki a rātou, Yeah. kare aha ki a rātou mēnā he taka tāne. Engari he aha ki a rātou mēnā i wahine. Ngā ka kihi au i ōku tuahine hoki. Yeah, ki runga i ngā ngutu. He mea ki tōku whānau. He, he mea Māori noa, mō ētahi yeah. au e hueki. Mm. I try to kiss my, even Kei te āhua o te hononga. Ne? Yeah, yeah, Kei te yeah, āhua o te yeah, hononga. yeah, yeah. Uh, you have very healthy relationships with your siblings. Yeah. Ahau, You've got a kore rawa. Yeah, kore rawa au.